para sa mga kakasalon. Enot na tawag, si Mario Anselmo, 42 anyos, soltero, kan Peña Francia Avenue, Naga City, aki ninda Estelito Anselmo Asindelia Rakid, buot mag-agom ki Jonah Rose Nadella, 29 anyos, Daraga, kan City of Santo Tomas, Batangas, aki ninda Gregorio Nadella asin Evelyn Dalogdogan. Ikaduwang tawag, si James Louis M. Bolivar, 27 anyos, soltero, kan Cararaya, Naga City, aki ninda Jaime S. Bolivar Jr., asin Luella May Manrique, buot mag-agom, ki Angelique May L. Agua, 25 anyos, Daraga, kan MT Villanueva Avenue, Bagumbayan Sur, Naga City, aki ninda Antonio R. Agua, asin May S. Lumungsud. Si Robert R. Navarro, 30 anyos, soltero, kan San Juan, Peña Francia, Naga City, aki ninda Henry D. N. Navarro, asin Fe S. Ruta. Buot mag-agom kay Marie Cris Pia O. Belleza, 29 anyos, Daraga, kan Gomez Street, Sabang, Naga City, aki ninda Eduardo M. Belleza, asin Benedicta Dayandante. Si Rafael T. Aslor, 35 anyos, soltero, kan Greenfield Street, Peña Francia, Naga City, aki ninda Virgilio Y. Aslor, asin Maria Concepcion Talan, buot magagom ki Lea Ann Perez, 30 anyos, Daraga, kan Basilica Drive, Zone 1, Balatas, Naga City, aki ninda Vicente S. Perez Sr., asin Virginia A. Pan. Ikatulong tawag, ki Alexis Gail L. Reliosa, 30 anyos, soltero, kan Santiago 2, Peña Francia, Naga City, aki ninda Melvin P. Reliosa, asin Claudette L. Labanda. Buot mag-agom ki Jacinth May B. Refe, 30 anyos, Daraga, kan Santiago 2, Peña Francia, Naga City, aki ninda Roderico R. Refe, asin ni Dipuntong Ana Maria M. Baisa. Si Oscar Manuel Manaog, 27 anyos, soltero, kan San Antonio, Peña Francia, Naga City, aki ninda Neil Romano S. Manaog, asin Maria Zenia R. de la Cruz. Buot mag-agom ki Ani de la Torre, 28 anyos, Daraga, kan San Juan, Camaligan, Camarines Sur, aki ninda Armando S. de la Torre, asin Rosario T. de las Liagas. Asin si Melvin P. Haushan, 32 anyos, soltero, kan Bayawa Street, Abelia, Naga City, aki ninda Wilfredo A. Haushan, asin Charity P. Peralta. Buot mag-agom ki Maria Fatima T. Besana, 34 anyos, Daraga, kan San Juan Street, Peña Francia, Naga City, aki ninda Edmundo B. Besana, asin Rita S. Tawat. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibing ninda kan banal na sakramento ni matrimonyo, tulos man po na magdulok sa sakuyang pura-paro po dyan sa opisina at sa pura-paro. Kan sa tuyang selebrasyon, iyo po ang pagkamuot sa sadiri, asin sa kapwa-tao. Ngunya na Domingo, ang liturhiya nagpapahayag, manunungod kan tugonin pagkamuot. Sa selebrasyon kan Eucharistia, magkasararo kita sa pagpahayag kan kamauotan niyato na maging dayupot sa pag-utob kan tugon nin pagkamuot.
An sa tuya pong selebrasyon, panginginotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gapos. Sa ngaran ka Ama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kakurang nanta. Ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo ka Bos. Asin sa saimong espiritu. Diyos maray na aga sa indo ka Bos, mga tugang. Diyos marhay na agaman po, Father. Sa law ka ining misa, hangado niya to ang grasya, ang biyaya, na magtalubo kita sa gawe ining pagkamuot. Masabutan niya to ang kahulugang kaini sa buhay niya to. Sintawang kita ning kakayahan na maisabuhay ang inahagad kaini sa sato. Mga tugang, ngunyan ako untas tong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ko ipamibi sa kakurangan ng Diyos. Mayarak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang isang mga kasalan, darahon kita, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na mahera ka, kagurang na mahera ka,
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ika, pinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka nagula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamtan. Kagurang ng aking bugtong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Podero kan Diyos, Agikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan duro, kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan asin mahirakon, naginikanan kan atang, tanganing maninigo asin makangalas, na makapaglingkod, na mapaglingkodan ka kan sa imong mga parasunod. Warasan sa mo namimibi kami, na daing kaulangan kaming maghidali, pasiring sa imong mga panuga. Huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinahayag ni Moises ang manunungod kan tinugon nin Diyos. Himateon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, "Matakot ka sa kagurangnan mong Diyos. Utuba ang gabos na tugon asin kabutan na itinaon niya sa indo, sa imong mga aki asin makuapo. Utuba sa gabos na aldaw nin sa imong buhay, nganing humalawig ang sa imong mga aldaw. Danguga Israel, asin tandaan mo nganing ika mag-urog asin magdakula, siring sa mga panuga sa imo nin kagurangnan. Diyos ning sa imong mga magurang, panuga na itatao sa imo ang daga na nagbubulos ning gatas asin tangguli. Danguga Israel, an kagurangnan tang Diyos, iyo sanaan kagurangnan. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog. Isurat mo sa imong puso ang mga tataramon na ini na ipinagbubuot ko sa imo ngunyan." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog. Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog. Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog, sa kong gapo, sa kong paalawan, sa kong paratubos. Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog. An sa kong Diyos gapo na sa kong paalawan, sa kong kalasag, sa kong katabang, sa kong pailihan, maninigo sa kagurangnan ang gabos na kaumawan. Kung ako minaapod, iliniligtas ako sa mga kalaban. Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog. Mabuhay ang kagurangnan sa kuyang paalawan, pag-umawo ng Diyos na sa kuyang kaligtasan. Dakulang mga panggana, itinaon niya sa saiyang hade. Pagkamuot, ipinahiling niya sa saiyang linahidan, ki David asin sa saiyang mga kaakian, sa panahon na daing kasagkoran. Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog. Ang pagdolot ni Jesus kan sa iyang buhay, ang pinakaurog sa gabos na dulot. Ang sa iyang pagdolot, iyo ang nagdara kan tunay na kaligtasan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasakon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Igwa kaidto nindakol na mga padi. Hulita sa kagadanan sinda gabos natatakot. Alagad si Kristo, huli tasagkod pa man nagdadanay, ang sa iyang pagkapadi daing kasagkoran. Kaya siya, sagkod pa man, igwa nin kapangyarihan sa pagligtas. Huli, tadanay niya kitang ipinapamibi. Kita gabos, minadolok sa Diyos, huli sa iya. Siring kaini ang padi na angay sa tuya, banal, daing sala asin daing digta, dai kabilang sa mga parakasala, iniitaas sa ibabaw nin kalangitan. Padi na dai nagkakaipong magdolot nin atang, aroal daw siring sa ginigibo kan ibang mga padi, para sa saindang sadiring mga kasalan, asin man para sa mga kasalan nin banwaan. Ini, makasarong ginibo niya, kan inatang niya ang sa iyang buhay. Ang tugon, minagibo nin mga padi, mga tawong pano nin kaluyahan. Alagad, ang panuga na sinumpaan na masangle sa tugon, ginibo an aki na pading banal sagkod paman. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosok ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Sarong eskriba ang naghihinanyog kan urulay. Pakahiling na marhay ang mga simbag ni Jesus, nagrani asin naghapot. Arin ang enot sa gabos na tugon. Si Jesus agsimbag, ang enot sa gabos na tugon, iyo ini. Danguga, Israel, ang kagurangnan tang Diyos, iyo ang kagurangnan. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip, sin bilog mong kusog. Ani kadua, iyo ini, kamutan mo ang kapwa, siring kan pagkamuot mo sa imong sadiri. Daing tugon na orog kadakula ka ini. Ang eskriba nagpahayag, taman sa imong simbag maestro, ang kagurangnan saro sana, asin daing iba. Ang pagkamuot sa iya, sa bilog na puso, bilog na isip, asin bilog na kusog, asin ang pagkamuot sa kapwa, siring sa pagkamuot sa sadiri. Ini, urog na mahalaga, kisa gabos na atang udulot. Nahiling ni Jesus na marhay asin malinaw ang pahayag ka ni eskriba, kaya nagsabi sa iya, bako kang harayo sa kahadayan ng Diyos. Pagkatapos, daina ning nangahas na maghapot sa iya. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw ko. Maray na agaliwat sa indugabos mga tugang. Marhay na agaman po, Father. Ang kakayahan na mamuot asin kamutan, siguro masasabi niya to na iyo ang pinakaurog na regalo ng Diyos. Dakol-dakol kita mga biyaya na inako hali sa mahal na Diyos. Pero ang mamuot asin kamutan, iyo ang saro siguro masasabi niya to na pinakaurog sa mga biyaya. Hulitaan pagkamuot, iyo ang nagkukumpleto sa buhay niya to. Kaya baga sa mag-agom, pag nawawaraan kaibanan, garo kabanga na sana ang buhay ta. Hulita, ang buhay nagkukumpleto, kumyaon presente sa tuya ang taong namumutan ta. Ang mga kaakian, pagkamuotin da, ang satong pagkamuot sa inda. Kaya masakiton ang pag-atubang sa kagadanan, kasi ini kawaran ang taong nagagadawan nawawara sa tuya. Ang taong namumutan ta, dahil niya ito nakakaibanan. Ang pagkamuot, iyo ang nagtataon ning saysay, ning kaugmahan, sa gabo sa tuyang ginigibo. Kaya siguro kung ngunyan ang feeling ta, garo itong lacking of enthusiasm to live, itong feeling ta, drain na drain kita, na sa tuyang buhay, dakol trabaho, dakol mga responsibilidad, baka ang problema dyan, baka lang po na overwork, o kaya stress kitang masyado, baka ang problemang dyan, baka lang kulang kitang exercise, o kulang kita sa masustansyang pagkakan, baka ang kulang ka iyan. When we do our work, when we do our responsibility, kulang ang pagkamo at itinatao niya to, ilinalag ta sa tuyang mga trabaho. Nagdadani kita sa mga work ta, kung igwanin pagkamo sa trabaho, o nagugustuhan ta sa tuyang tinatrabaho. Kung madali on sa nang mag-resign, magbahaya sa trabaho. But when we love our work, when love is involved, nagdadanay kita. Ang pagkamuot iyo nagpapadanay sa tuya, sa buhay ta, sa mga ginigibo niya to. Nagiramduman ko, sarong insidente sa sarong subdivision, igwaning case ng suicide. By the way, kasabi ang mga tao ngunyan, susog sa mga nag-aadal, nagdadakol ang mga cases kang suicide. So, take care of your health, of your mental health. Masakit ang panahon niya ito ngunyan, dapat igwa kita ng mga healthy diversions, dapat honest kita sa tuyang namamatayan, tapos ang mga kaibahan ta sarong, dapat careful man kita, dapat minamati-mati taman ang mga nangyayari sa inda, kasi kung
Iyan talaga ang mangyayari. Sarong daraga, nag-suicide, alagad igwang nawalat na note sa iyang, bago siya nagkitilkan sa iyang buhay. Sabi niya kay itong daraga, wala nang saysay ang mabuhay pa. Wala na namang nagmamahal. Pagmayo na ning love, asin nawara ang namutan mo, ano pa ang dahilan tanganing mabuhay. Mga namumutan kong mga tugang, ang liturhiya niya ito ngunyan, nagtatao sa tuya nin rason o nagtatao sa tuya kan mga katotoohan na dapat niya itong tungkusan kung paano kita padagos na mabuhay, na maugma, na matiwasay, na may kahulugan. Ano ang nagtataonin buhay sa satuya? Sa ino tababasahon, si Moises, tiniripo niyan mga tao, tanganing pagirumdumon kan sa indang dapat nagibuhon. Matakot sa kagurangnan ng Diyos, o tubanindo ang gabos na tugon, asin kabutan na itinaw niya sa indo. Sa imo, asin sa imong mga makuapo. Bako po ini ang pagkatakot na nahahandal kita o nagdudulag kita. Ini ang klase kan pagkatakot na sinasabi digda sa ino tababasahon. Itong disposisyon kan sa tong pagkatawo, na kita andam sa pagmidbid kan kadakulaan ning mahal na Diyos, asin sa pagsunod sa iyang kabuotan, hulita aram ta, siya ang pinakaurog sa gabos. That is a kind of fear. Inapod niya itong fear of the Lord. That we have that disposition na magikitang andam sa pagsunod sa kabuotan niya. Asin na ang kabuotan? Sinasabi ni Moises, ini ang pinakaurog, ini ang kabuotan, ini kagurang na dapat niya itong gibuhon. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog. Pagkamuot sa Diyos. Sabi niya, butindong magdanay siya sa indong buhay, to live in prosperity, tanganing maabot nindo ang panuga na tinoning mahal na Diyos. Kamo tanindo ang Diyos, pagkamuot sa Diyos. Ini ang pinakaurog sa gabos. Kasubago, pigiling ko po itong misal na Bicol, ang tema kan sa itong selebrasyon, pagkaamuot sa kapwa, pagkamuot sa diri asin sa kapwa. Sabi ko, garo kulang. Kasi ang nagkukumpleto asin nagtataoning dahilan tanganing kitang maging dayari asin maimbod. Tanganing magdanay sa pagkamuot sa sadiri na tama sa tamang paagi. Tanganing magdanay kita sa pagkamuot sa kapwa sa tamang paagi na maugma, entusiasmado sa paglingkod sa iba. Dahil pwedeng haliw ng pagkamuot sa Diyos. Sabi kan sarong kanta, ang isang pag-ibig ay parang lansangan, dapat dalawahan, no? Dapat tatluhan. I'm sorry, baka pag-iisip po nindo, love triangle, yung malikot na pag-ibig, hindi. Tatluhan kasi pagkamuot sa sadiri, pagkamuot mo sa kapwa, kasi ang pagkamuot mo sa mahal na Diyos. This is what sustains life. Kasi kung mayo ang pagkamuot sa Diyos, halion mo ang pagkamuot sa Diyos, there is a danger of trying, of doing acts of love na personal asin makasadiri sa sadiri. Miskan sa tuyang paglingkod, when there is no when love of God is not involved in our service, magiging ang responsibilidad kagabatan para sa satuya. Kaipuhan nyaon ang Diyos sa mag-agumbaga. Ang pagkamuot kan mag-agum, perming pinapasabot sa tuya, pagkamuot na dapat panalmingan, ang dapat nagsasalamin kan pagkamuot ni Kristo. Kasi ang pagkamuot niya to, mga imperfecto, may pagkukulang, minsan makasadiri. Pero kung hinihiling tabilang arugan kan sa tong pagkamuot, ang pagkamuot sa Diyos, diyan mahihiling niya to. Ano ta kaipuhan magpatawad? Ano ka kaipuhan magsabot? Ano ta kaipuhan magpursige? Ano ta kaipuhan magsakripisyo? Asin ini ipinapahayag sa tuya kan ikaduwang babasahon mga tugang. Si Jesus tahalangkaw na padi.
Ano ang ginigibo kan padi? Ang pagdusay kan atang. Alaga sa bilang halangkaw na padi, ang sa iyang iniatang, iyo ang sa iyang bilog na buhay para sa satuya. It is out of love for humanity that Jesus offered His life and endured everything for us. And by this act of love, by His sacrifice, kita nabuhay liwat, ibinalik giraray sa mahal na Diyos. Mahiling niya to. Ang pagkamuot ni Kristo, na panalmingan kagabos ng klase ng pagkamuot na dapat kita, is a life-giving love. Life-giving love. Araw kan pagkamuot ni Kristo. And every time we are gathered in the Eucharist, iyan ang pinapagirundom sa satuya, kan Eucharistia, na satuyang idinudulot. Ang satong pagtiripon, dapat okasyon tanganing magtalubo sa satuyang buhay. Magdagdag sa gawi nin paglingkod. Magdagdag sa gawi nin karahayan. Kasi anang aarugan ta, na inaako ta, sa kada bes na kita magtiripon sa Eucharistia, iyo ang Kristo, ang pinakahalangkaw na padi. Na padagos-dagos mayong sagkod na nagdudulot ng sakripisyo para sa satuya. Buot man yato gabos na mabuhay na maugma. Buot man yato gabos na mabuhay na may kahulugan. Kaya dahil yato paglingawan, ang sikreto kung paano yato mauutob ang bagay na ini. Ang pagsunod sa kabutan ng mahal na Diyos, ang pag-arog sa inagihan ng Diyos. Urog ng gayo, kan mga halimbawa, asin paarog nin sa tong kagurangan. Amen. Matindog po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Kitang mga nangangaipo kan pagkamuot ka na urog ki sa gabos, magdulok sa iya sa pagpamibi, bukas ang mga puso. Ang satong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magbanaag kan imbong nin pagkamuot ni Kristo, para sa pagpaurog kan katuninongan sa kinapan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos bilang komunidad, makanuod na magpahalaga sa lambang saro, asin magmangno sa mga pangangaipo kan mga dukha, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an satuyang mga harong, mapano kan matuninong na presensya ni Kristo, asin maging mga lugar nin pagkanuod niyato na magpahalaga, asin maggalang sa kapwa bilang mga aki kan Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kang mamumuton na pangataman kan Diyos sa mga naghehelang sa hawak asin sa kalag. Magkaigwasinda kan kusog na makayaan sa indang mga kasakitan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan sa paglaom nin pagkabuhay liwat, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, gibuha kaming maninigo sa imong pangapodan. Warasan sa mo ang biyaya, na isabuhay mi sa tataramon asin sa gibo, ang sa imong mga tugon nin pagkamuot. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
sa kapwa na nagiging ikaw, sa katuod na naghahagan nin pagranga, kinigibo sa imoan, kinigibo sa iya. Tataramon kan Diyos na nanitawo, nagpakumbaba siring sa sarong olibo. Bago pabuluson ang dugo para sa mo, naagwalat nin malumokton. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan ining sakripisyo, magin malinig na pagdulot sa imo, asin para sa mo, banal na biyaya kan pagkaherak mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos si nakakaligtas, nakamidanay asin minsan sain, magpasalamat sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtaos samo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos sin dominasyones, sin kaiba kan gabos sa langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanagad ang banal, burabot ng gabos sa kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, kabanalaka nambon kan sa emong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sa kot sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinaw sa iyang mga disipulos, saan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tiniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kali, singirari pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos saan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini. Kani ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Nagpapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kagurangan ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan ipinapahayag. Sagkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagroromdom ka sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, ng tinapay nin buhay asin kalis in kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena, ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaitupa na kapagayagaya sa imo. Ug kanigon magin kahiras, kan buhay na rin kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, han gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Amanya mo na yamon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ansa mo kakanon sa ruanda, itaho mo sa muya-muya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami pagdara sa sugo, undi agawa kami,
Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan. Nanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan, sin manligda sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitan sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susok sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamonin katuninongan. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dahil nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkumunyon. Igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataunin kumunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-ako nin kumunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pabalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po na matapos ang pagpakumunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkumunyon. Salamat po. Uyan na sa mga kamot, nabigil pa sa kaipohan, sa irarong ninbo, karo igwa paginkulang, na ipinatoninom, nagsiyasat naghapon.
iyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mauto sa imong kaoktan, tawaan labos mawara, tawaan labos magbaya, panurog na mahalaga, Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan, pinakakan sa banal na atang, asin nagahagad ka sa imong pagkaherak, nagpapasalamat kami sa imo, na sa pagbulos kan sa imong espiritu, magdanay ang grasya nin katanosan sa mga linaugan kan langit no nakabagsikan, kuli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata. Amang mahirakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot, nadarakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihinguha sa paghanap din bulong asin sa pag-adal kan paglakop ka ining helang. Nagpapasalamat kami. Huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapagantabay na mga kamot. Bendisyon niya sa mong mga paghinguha, nagamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Pinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani asin daman makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga mayhelang. Warasan sa inda ang karahayan, sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Pinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan ito mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itaw mo sa mo ang biyaya na magingoha para sa karahayang kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunya na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Iniinahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgo ni Jesus, Kahiraki kami, San Jose mabiniw na esposo ni Maria, ipamibi mo kami, na si Señora de Peña, Francia. ipamibi mo kami. Matukaw po sa halipot na panahon. Collections for the week from October 18 to 24, 2021. Cash receipts, daily collections, 9,474 pesos. Sunday collections, 11,538 pesos. From the collection boxes, 2,785 pesos. Second collection for the World Mission Sunday, 7,503 pesos. Total collections for the week, 31,300 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: the Religious of the Good Shepherd, Carla Fabul, Hermi Del Mundo, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia,
reward your generosity 100-fold. Salamat po. Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Pot ko man po ang pagiromdomon kita kang schedule niya to sa aga, mantang close ang sementeryo, pero kita padagos na pinag-iingan niya na magdulutin pamibi na pinakaurog na pangangaipo kan mga namumutan niya to sa buhay na naindot na sa satuya. Ini po ang mga schedule kan misa sa aga November 1, so regular na misang alas 5, alas 6, alas 7, alagad igwa kitang dagdag na alas 9 ning aga, tapos alas 4:30 ning hapon, pagkatapos kayan 5:30 ning hapon. So mga buot na magsimba, magdulutin pamibi sa mga mahalin do sa buhay, magsimba po sa mga oras na iyan. Sa November 2, ang schedule niya to kan misa All Souls Day, girare so regular na misa alas 5, alas 6, asin alas 7 ning aga, mayo ng alas 9, taaram ko working holiday ini, baka mayo man magsirimba, pighali ta si alas 9 dagdag. Alagad pagkahapon, igwagirari ning alas 4:30, asin alas 5:30 ning hapon. Pwede ka mong magpasiring sa simbahan, tanganing magsimba, magdulutin pamibi nin Santa Misa para sa inyong mga namumutan. Matindog po kita. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lugod kamo kan Dios na magakamhan, ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Resuene vibrante el himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor.